zaj thiab seeb fim txog tsoom neej sawv daws nyob rau ntawm daim toj ib luam los yog tus liab txheej los yog cov txheej txheem ntawm peb tus kav meej nyob rau hnub no kuj los txog lawm. Es muab tham me ntsis tias peb tus toj ib luam yog leej twg xav tau los yog xav paub tias tus txheej txheem mus li cas no los peb muab nyob rau ntawm rooj ntawm no na. Es ib pliag nej leej twg twm tsum no ces ho los nqa peb muab rau nej. Ces nyob rau ntawm tus coj toj ib luam tus txheej txheem txiv Meej Tsav kuj los txog lawm. Ces kuv thov caw thov nej tsoom neej sawv daws ho tswj seeb thiab. Es kuv thov caw txiv Meej Tsav Vaj Ntawv los rau ntawm lub rooj no, es ua ntoj li nws tus toj ib luam los yog tus txheej txheem. Meej Tsav Vaj Ntawv caw koj. No na, kab ncab rau peb cov me tub me nyuam sawv daws los peb tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuj yog ib hnub uas peb sawv daws muaj txoj kev tu siab. Es qhov peb tuaj rau ntawm no kuj zoo siab tias txhua leej txhua tus tau tuaj sib pom ua cov tseem muaj txoj sia nyob thiab ua lub neej nyob. Tab sis qhov tu siab no ces peb kuj muaj ib tug niam tsev tseem ceeb uas tau tso peb tseg ncaim peb mus lawm. Tseem tshuav tus tub roog los sis yog tias cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv thiab tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws nyob tom qab. Tiam sis txawm li cas los peb haiv neeg Hmoob los yog ua neeg nyob qab ntug khwb no peb yeej hla tsis dhau txoj kev no thiab. Yog li ntawd ua ntej thaum peb yuav pib no ces peb sawv daws koom siab ua ke, peb sawv ntsug muab nej sab tes laug coj los khwb rau sab tes xis tso ntawm nej lub xub ntiag li no. Peb sawv daws sawv ntsug, muab nej sab tes laug khwb tso nej sab tes xis rau ntawm no. Ib txhia tej zaum nej yog ib co uas tseem tsis tau mus ntseeg kav meej los yog nej ho yog cov kwv tij neej tsa uas nej tuaj lwm qhov tuaj, peb txoj kev ntseeg no yog kav meej, ces peb ho tsis qi muag li os peb cov kwv tij sawv daws uas mus tshawj thiab. Yog li no tej zaum peb txoj kev ntseeg kav meej no nej kuj ho tsis tau pom dua ib zaug, ces zaum no yog thawj zaug nej pom. Es ua ntej peb yuav pib qhov laj txheej no mus no ces yog kuv yuav tau los thov niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj uas yog tus tswv ntuj no los pov puag peb tso peb mam pib mus. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv Xyooj, fim hawm thov txog niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej, thiab fim hawm thov txog niam nkauj hnub txiv nraug hli uas yog peb niam txiv Vaj Hmoob. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb kawg nkaus uas yog tag nrho peb cov kwv tij nkauj muam sawv daws, kwv tij txiv tub tub nyab ntxhais vauv, tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij tuaj soo ua ke rau lub tsev no yog cov tseem ua lub neej nyob kuj tau tuaj sib ntsib sib pom. Tab sis qhov peb tuaj ntawm no yog tuaj rau txoj kev tu siab uas yog kuj tau muaj ib tug niam tsev tseem ceeb ntawm peb tsev neeg tau ncaim peb mus lawm, ces tag nrho tub nyab ntxhais vauv kwv tij neej tsa tsoom Hmoob sawv daws thiaj li tuaj sib koom ua ke rau qhov no. Es qhov zoo yog cov nyob kev deb kev ze tau tuaj sib ntsib, tab sis qhov tu siab yog peb muaj tus neeg tau plam peb mus lawm. Yog li no ntawm no kuv yog tus txiv Meej Tsav, kuv thiaj li muab sob lus no tshoom tuaj mus rau niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej es kom nej nrog paub thiab nrog hnov. Es hnub no txij lub sij hawm no lawm tod, peb sawv daws tuaj rau qhov no yog peb yuav tuaj ua lub ntees sib rau peb tus niam tsev no uas nws tau sib los mus lawm, es kom nws los pov puag peb txhua leej txhua tus. Es kuv ua tsaug rau yav tas dhau los uas nws twb tso nws los ua ib tug niam ntxhais Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nws kuj los loj hlob tiav nkauj, kuj mus muaj tub muaj roog muaj cuab muaj yig, kuj mus tu tub tu kiv muaj tub nyab ntxhais vauv, txhua leej txhua tus xeeb leej xeeb ntxwv nroo ntws los txog rau hnub no lawm. Txhua tsav txhua yam ntawd ua nej tsaug. Yog li no lub sij hawm no lawm tod, yog lub caij lub nyoog uas nws kuj rhais roj nruam rov qab los mus rau niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj los nrhiav li lawm, nws tau sib lawm. Yog li hnub no tag nrho tsoom tub tsoom kiv thiab peb tsoom neej tsoom tsav los yog kuv yog tus txiv Meej Tsav, peb yuav tuaj ua nws lub ntees sib, ua cov txhaj txheem ntawm lub ntees sib rau nws. Es txhua tsav txhua yam kev phem kev tsis zoo, kev mob kev nkeeg, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lus, vij dab vij npog, vij sub vij sw, txhua tsav txhua yam kev phem, kev ploj kev tuag, kev ntsoj kev ntsuag, thov kom nej muab sau kom tag nrho tso nrog lub keeb lub lim. es muab ua kom yaj mus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog li niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli, thov kom nej los rub tag nrho peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas phooj ywg sawv daws peb tuaj rau lub tuam tsev no, nws tsev neeg tub nyab ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv thiab muam phauj yawg laus niam dab laug txiv dab laug tsoom neej tsoom tsav sawv daws txhua leej txhua tus uas cov tuaj rau lub tuam tsev no rau nej lub xub ntiag, pov pua peb rau nej lub xub ntiag, ua lub kaus tooj los roos kaus hlau los pov los pua peb txhua leej txhua tus, kom tag nrho peb sawv daws tuaj ua lub ntawg sib nrog rau nws kom peb txhua leej txhua tus ua kom tau mus rau qhov zoo raws li lub siab xav. Tuaj los kom tuaj kaj tuaj huv, rov qab mus vaj mus tsev los kom mus kaj mus huv, es txhua tsav txhua yam peb ua ntawg sib kom tau mus zoo raws li lub siab xav, li uas niam thiab txiv paj yeeb nej lub siab nyiam siab ntshaw. Nqe kawg no kuv yog tus txiv meej tsav uas yuav tuaj ua lub ntawg sib rau nws, yuav tuaj qhia kab qhia kev rau nws txhua tsav txhua yam thiab tuaj ua txhua tsav txhua yam raws li peb txoj kev cai ntawm txoj kev ntseeg kav meej no. Es niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj thov kom neb tso lub hwj chim los rau kuv thiab tso tus txuj uas muaj hwj chim kawg nkaus los pov puag kuv yog tus txiv meej tsav. Es nej tso lub hwj chim ntawm tus keeb kav coj los pov puag kuv yog tus txiv meej tsav. Nej tso lub laj lim tswv yim los pub rau kuv, tso lub hwj chim los pub rau kuv, kom kuv ua dab tsi kom tau zoo raws nkaus li nej lub siab nyiam siab ntshaw, kuv ua dab tsi kom peb ua kom tau zoo nkaus li uas ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no ntag. Es txhua tsav txhua yam kuv yuav muab nej lub koob lub npe tshab xaws rau peb me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj, kom txog thaum kawg peb los tuav nej lub npe hu ua hnub ua hmo mus lawm yav tom ntej. Es cov lus uas kuv thov los hnub no kuv muab tshoom ncaj qha tuaj mus rau niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli, es kom nej los pov puag peb txhua leej txhua tus. Thov kom muaj meej tseeb, meej tseeb. Kav xeej los yog ua tsaug rau txiv neej tsav Vaj Ntxawm kuj los thov peb txiv paj yeeb txoj kev pov puag pub rau peb tsoom neeg sawv daws, ua tsaug rau thiab. Txij no mus ho yuav thov caw txiv neej tsav Xav Choj, nws ho yuav los ntaj leg ib qho tej num los yog piav txog txoj cai nyob rau ntawm peb tus kav meej rau peb sawv daws. Yog li no caw koj txiv neej tsav Xav Choj. Kab ntsab tag nrho rau ib tsoom tsav xeeb tsav ntxhee txhua leej txhua tug yog. Hnub no peb tuaj ntawm no yog peb tuaj tsaws txuj kev sib, kws ib khub txwj nkawm ua lub neej huam vam, lug moog muaj kib xeeb kib ntxhee, ciaj lug moog ua tsav xeeb tsav ntxhee muaj tub muaj nyab. Yog li ntawd, kuv lub npe yog Xav Choj, nyob rau txuj qub kev cai kws suav dlawg tseem coj has tas puj yawm txiv Txoob ib txwm yeej ua lug Moob ces yog sawv cev ntawm tug kav xwm. Nyob rau huv tsev neeg los nws muaj tug kav xwm huv tsev los yog tug kav xwm xab ntsaus. Tab sis zoo li hnub no no ces peb ua neej lub neej yav tag lug peb tsis paub has tas lub nplaj teb no nws muaj caij pauv, nws muaj caij xaus thiab caij qheb. Yog li lub caij tam sim no lug moog muaj txuj kev ntseeg, txhua txhua txuj kev ntseeg, ib txuj kev ntseeg tshwm sim no ces nws muaj dlua ib co lug tshab lug moog pov puag txuj kev ntseeg ntawd. Yog li txuj kev ntseeg tshab tam sim no haiv neeg Moob lug txais tau, ces yog ib lub nteeg sib zoo li lub hnub no no ces muaj tug txiv meej tsav lug moog coj qhov txheej txheem, muaj tug tsav xwm kws yog nyob huv tsev neeg los yog ib tug tsav xwm nyob ntawm txuj kev ntseeg lug moog sib pab cov dlej num lug moog ua lub nteeg sib ntawd kuas meej. Mas yog li no, kuv nyob dleb thab kuv kuj tau tuaj tsuas ntawm lub xeev Alaska no lug moog pab tsuas tug tsav xwm kws nyob huv tsev dlha cov dlej num. Nws zoo li no muab has rua peb suav dlawg paub. Txawm has tas peb tuaj coob thab tsawg los tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb tshaj plawg peb yog Moob, peb yog ib haiv neeg. Moob tsuas muaj ob tug xwb, tsis muaj tug zeeg peb lawm. Yog ua cas ho muaj ob tug? Muaj tug Tsaav Xeeb, muaj tug Tsaav Ntxhee. Sib qawm ua txwj nkawm, yog muaj ib khub txwj nkawm xwb, nws muaj li no xwb na. Peb lub neej no tsuas tos tsis muaj ob peb tug Hmoob, peb tsis muaj cov xeem cai ua Hmoob ub Hmoob no lawm, tsuas yog ib tug lawm xwb. Tham rau peb suav dlawg paub, peb cov tuaj nyob hauv no muaj ib txha yog tseem coj txuj qub kiv cai los tsis ua li caag. Cov moog rua tom kiv cai Vaajtswv los kuj tsis ua li caag. Cov kws ua lug rua ntawm txuj kev ntseeg kav meej los tsis ua caag. Peb suav dlawg yog ib tug Moob, yog ib haiv neeg. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Mas peb cov npog yaig, kuv tham ob peb lus li no rua peb suav dlawg has tas, txuj kev ntseeg kav meej no tshwm sim tshab tshab ces peb suav dlawg tseem tsis tau paub tej txheej txheem ntawd zoo npaum li caag. Tab sis peb xyum thab peb yuav ua li kws peb ua tau thab peb paub lug hov ntawm txuj kev ntseeg kav meej. Mas peb tsoom npog yaig, muab tham rua peb suav dlawg has tas yog ib tug swb zoo li nub nua los yog zoo li tam sim nuav no ces ntawm txuj kev ntseeg kav meej raws li tug thawj kws tau txais txuj kev ntseeg qha lug rua peb suav dlawg tas, peb lub neej ntawm txuj kev ntseeg ces yog swb ib tug li nuav lawm ces zoo li kws tug tub tsoog los yog tug tab zaag los yog cov kib xeeb kib ntxhee los yog tsav xeeb tsav ntxhee xws li cov tub cov nyab los yog cov ntxhais cov vauv. Qhov quaj ntawd peb yeej pub mej quaj, tab sis ntawm txuj kev ntseeg peb tsis pub mej lug seev suab los yog lug tsaa lub suab nyiav zoo li kws lub neej yav tag lug lawm. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb. Tsis tag li ntawd, ntawm txuj kev swb ntawm no nws muaj caij lug moog tso rua tej tub tej nyab, tej neej tej tsaav, tej txheeb kwv txheeb tij, tej phooj tej ywg lug moog saib. Suav dlawg lug moog saib ua li caag los yeej tau, tab sis muab tham lug lug meej meej has tas peb tsuas quaj tsaws rua huv peb lub sab lub ntsws ib vim yog txuj kev tu sab, txuj kev mob tshua rua txhua leej txhua tug, tes suav dlawg tsum tau quaj. Tab sis peb tsuas quaj tsaws li kws txuj kev peb mob tshua los yog ncu txug xwb, yuav tsis pub suav dlawg tsaa suab na. Qhov no has rua peb suav dlawg paub. Suav dlawg txhob xaav li caag, yeej vim txuj kev ntseeg, txuj cai nws moog lug li ntawd. Tsis tag li ntawd, ntawm txuj kev ntseeg kav meej, lub caij peb nyob li nuav ces has txug ntawm cov khaub dluag los yog tas cov khaub ncaws peb yuav naav tuaj rua lub nteeg sib ntawd. Lub caij no tes peb naav li caag los tau, tab sis lub caij kws yog has tas peb muaj lub teb lub chaw lawm, peb yuav muaj ib co khaub ncaws los yog khaub dluag rua peb suav dlawg naav tuaj rua lub nteeg sib. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kws peb fwm peb haiv neeg Moob txuj kev ntseeg kuas luj hlub thab muaj zug, nws moog zoo li no. Nyob rua ntawm txuj kev ntseeg kav meej es ntawm lub nteeg sib, nws muaj txheej txheem tsaws li kws tug txiv meej tsaav teeb los yog cov tsoom fwv tuav txuj kev ntseeg ntawd teeb tseg cia. Peb ib tsoom npog yaig, peb tuaj rua lub tuam tsev nuav yog peb tuaj rua nteeg sib. Tes qhov nteeg sib nuav nyob rua huv txuj cai txuj kev ntseeg kav meej, peb yuav tsis pub suav dlawg tuaj haus dlej haus cawv, ua kev lom zem, has lug yaam li kws ib tug saib tsis taug ib tug. Peb tsis pub muaj qhov nuav. Peb tsis pub tuaj has tej yaam kws has tau lug lug sab rua ib leej twg los lug lug chob rua ib leej twg, peb tsis pub. Vim txuj ci ntseeg Kav Meej yog ib txuj tseem ceeb, thab ib txuj kws muaj nkuab muaj zug, lug moog tswj kaav pov puag rua lub lawj koj xwb. Yog le peb yuav tsum maj mam xyum tab kawm tsaws txuj ci ntseeg Kav Meej, es has rua peb ib tsoom tsaav xeeb tsaav ntxhee txhua leej txhua tug. Lub neej yav tag lug ib lub nteeg swb yog ib txuj ci lom zem, tsis yog lom zem rua tug sib ntawd moog, yog lom zem rua cov npoj yawg kwv luag kws tuaj nyob rua huv lub nteeg swb. Mas ua kev lom zem ntaus phaib, haus dlej haus cawv, tej tug qee leej qee tug kws tswj tsis tau nwg tug kheej no ces kuj ua tau tej yaam kub ntxhuv zoo le nuav. Mas peb txuj ci ntseeg Kav Meej no yog ib txuj kws ncaj nceeg thab muaj zug thab muaj nkuab, yuav pov puag lub lawj koj xwb nuav moog rua lub neej tom ntej lawm ib sim ntuj tsis paub tag tsis paub kawg. Yog le cov tej yaam kev kws tsis zoo le nuav peb tsis pub suav dlawg ua lawm. Npias dlej cawv, ntaus phaib, has lug ib tug tsis saib ib tug, tej nuav peb tsis pub muaj na. Es has rua peb ib tsoom tsav xeeb tsav ntxhee txhua leej txhua tug kws tuaj nyob huv lub tuam tsev nuav. Qhov nuav yog ib txuj cai lug ntawm txuj ci ntseeg Kav Meej rua ntawm lub nteeg swb. Mas muab tham le nuav rua peb suav dlawg, peb lug ua ib haiv neeg lawm, tsav xeeb tsav ntxhee, ib leeg yuav tsum tau fwm ib leeg, ib leeg yuav tsum tau saib taug ib leeg. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb rua ntawm peb haiv neeg. Peb haiv neeg Moob muaj txuj moo tau txais txuj ci ntseeg Kav Meej kws tshwm sim rua lub keeb tshab, lug moog tswj kaav pov puag lub lawj koj xwb nuav. Yog le peb ib tsoom tsav xeeb tsav ntxhee, peb yuav tsum tau fwm thab xyum moog tsaws txuj ci ntseeg Kav Meej. Lub caij kws yog muaj ib leej twg los yog ib tug twg lug has sab seem lug twg lawm tes peb yuav tsum xyum nyob twj ywm ywv, txhob tham lug, noog tug ntawd seb nwg cov lug moog le caag rua le caag. Yog peb fwm tau le nuav lawm, ntseeg thab cia sab tas peb haiv neeg Moob tsuas muaj luj hlub tawg paaj txi txwv moog rua lub neej tom ntej lawm ib sim ntuj. Mas lug zoo le lub neej tag lug, txuj qub kev ntseeg kws kev dlaab kev qhua, peb xyum tsis tau le. Qhov xyum tsis tau, yib vim peb saib peb tug kheej tseem ceeb tshaaj le kws tug neeg kws nwg moog has lug ntawd. Muab piv txwv has tas muaj ib lub koom txheej, es yog kuv moog koom, es kuv moog pav pem los yog moog thaam pem xwb, puab thaam puab cov lug txawm yuav zoo npaum le caag thab phem npaum le caag los kuv rov qaab lug txug tsev, cov kwv cov tij cov phooj ywg tas koj moog ne puab has dlaab tsi, kuv pav tsis tau. Yib vim kuv moog pav pem thab thaam pem kuv tub tsis noog, ces puab cov lug ntawd tseem ceeb thab tsis tseem ceeb los kuv tub khaws tsis tau ib lu lug le. Qhov nuav yog qhov kws peb tsis muaj txuj kev ntseeg lug tswj kaav pov puag peb lub cev zeej xeeb, es peb tsis xyum ua ib tug neeg kws ib leeg fwm ib leeg. Yog le txuj kev ntseeg Kav Meej lug txug lawm, peb haiv neeg Moob yog ib haiv neeg txais tau lug moog ua ntej tshaaj plawg. Ib tsoom tsav xeeb tsav ntxhee peb xyum lug moog ua neeg ruaj khov ncaj nceeg dlawb huv pub rua peb haiv neeg Moob. Cov tsav xeeb tsav ntxhee ib leeg fwm ib leeg, ib leeg saib taug ib leeg. Qhov nuav yog peb lub neej moog rua tom ntej, txhawb rua peb cov kib xeeb kib ntxhee lub neej kws yuav luj hlub moog txais ua tsav xeeb tsav ntxhee. Es qhov nuav kuv muab thaam le nuav rua peb suav dlawg, cov hauj lwm nuav peb yuav tshaaj tawm moog rua lub neej kaj ntug pig kig moog rua tom ntej lawm ib sim ntuj, kuas peb haiv neeg Moob muaj fwj chim, muaj lub zeem muag zoo, muaj lub sab zoo, es kuas ib leeg saib taug ib leeg, es kuas ib leeg tsis txhob tawm tsam ib leeg heev heev. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb. Es ntawm txuj kev ntseeg Kav Meej ntawm lub nteeg swb ces txawm yuav nyob rua qhov twg los tam sim nuav peb muaj tug txiv meej tsav, lug moog rua cov tsoom fwv tswj ntawm haiv neeg Moob. Peb muaj txuj cai lug moog rua suav dlawg xyum thab coj lug moog rua lub neej tom ntej lawm ib sim ntuj. Peb yuav tsum xyum thab hwm raws le txuj cai. Lub neej no moog rua tod ces has rua peb suav dlawg tas, yog sib txug ib yim twg los yog ib tsev neeg twg lawm ces txuj kev mov tshua, nwg teg txaj ntswg los yog nwg teg dlej num kws lug ntsug rua yug ua neej, los yog lug ua rua yug ib leej nam ib leej txiv lug moog tis tau txuj sa rua cov kib xeeb kib ntxhee, tshwm sim lug moog ciaj txaav xeeb txaav ntxhee lawm, tes txhua leej txhua tug yeej muaj txuj kev tu sab ncu txug nwg lub txaj ntswg. Tab sis peb lub neej tshab taam sim nuav moog, peb yuav xyum lug moog kuas tau raws le txuj kev ntseeg kav meej, txuj kev txuj cai kws tug txiv meej tsaav los yog cov tsoom fwv tau teeb tseg cia, es peb xyum peb kawm, tes peb yuav tau qhov zoo. Es kuv lug tes kuv muaj le nuav rua peb suav dlawg xwb. Ntseeg thab cia sab tas nam txiv huab tais ntuj ho yeej yawg paaj, nam txiv Vaj Moob nam nkauj lub txiv nraug hli yuav tso lub hwj chim thab tug keeb kaav lug moog tswj kaav pov puag rua lub sij hawm ntawm lub nteeg sib nuav kws ob lub nuav, kuas txhua leej txhua tug muaj lub sab, txhua leej txhua tug lub cev zeej xeeb tsuaj khov puv npo moog lawm ib sim ntuj, es kuas txhua leej txhua tug ib leeg fwm ib leeg lug moog rua tej qaav kws suav dlawg yuav yoom los yoom kuas muaj yeej kev txab xeeb 100 yam tsaav raws le lub keeb kav meej ntawm txuj kev ntseeg kav meej. Es kuv lug muaj le nuav xwb, ua tsaug ntau. Kuas tham me ntsis tshab txhais txog peb txuj cai ntawm peb tus kav meej rua peb sawv daws, es kom peb sawv daws ho paub tej kub xeem. Ua tsaug rau nws thiab. Yog lub sij hawm no na, lub sij hawm no txog lub sij hawm uas peb yuav qheb rau tsoom yeej sawv daws los mus saib peb niam. Peb npaj tau ib co paj rau qhov no. Thaum lub sij hawm sawv daws, peb qheb sawv daws los mus lawm no ces thov nej ua nceeg os. Nej ua nceeg li ntawm nej koj los mus rau no, ob tug ntxhais mam li khaws ib lub paj rau nej, nej mam li los mus muab kev cam fws los yog saib peb niam ua zoo kawg. Muab tham li no kom nej sawv daws paub. Es lub sij hawm no ces tso rau nej cov ua tub los mus qheb, qheb los nej saib tau los tsuas tas. Nej cov tub, nej tsev neeg, nej tsev neeg los ua ntej, es tsoom sawv daws mam li ua nceeg tom qab. Lub sij hawm no na, lub sij hawm no mus ti nkaus rau thaum 10:30 no ces peb qheb rau tsoom yeej sawv daws los yog cov niam cov txiv los yog peb tsev neeg Hmoob, nej los mus saib peb niam. Zoo li lub vaj lub zoo los zaum, ua neej nyob ces peb txhom los ces ua neej nyob raws coj mus, yuav mus txog mus li txhob tu siab. Ib lo lus hais tias ua neej nyob noob neej yeej tsis txawj phem, yeej yuav pab sib los mus tab sis qhov ntev luv teeb ntawm no yog ntawm nws txoj moo ces tau los laij ua ntej. Ces nws vaj niam tau mus txhob tu siab, tshuav neb ob tug niam nyob ua tau leej twg, tsis tas li ntawd ua txoj sia ua txiv, txawm txiv nrog tus niam txiv nyob los yog peb txiv, txhob tu siab. Ua neej lub ntiaj teb no, peb noob neej tsis txawj phem yeej tsis txawj phem. Peb txiv pub peb noob neej txawj tso rau txiv neej tsav ho los tham me ntsis txog peb txoj kev ntseeg tsav meej rau peb sawv daws tau paub thiab. Txiv neej tsav cov Xyov tom nej rov qab mus zuam kuv los tham peb txoj kev ntseeg meej, ib nyuag tsis nkauj ib nyuag. Rov qab mus zuam ntawd ib ntsis ua, caj qhib qhib ib. Qhov no lub sij hawm no kuv xav nqua hu peb tsoom Hmoob sawv daws rov qab los zaum rau hauv lub tsev no, los yog cov me tub me nyuam sawv daws, es qhia rau nej hais tias tej zaum ib chim tag kis sawv ntxov ntawd kuv ib co lus tseem ceeb yuav los tham rau cov tub cov kiv, nej cov nkauj muam nraug nus. Ces yog li ntawd uas nej npaj txhob mus qhov twg, ib chim yav uas tav su dua ntawd es kuv tseem los hais ib co lus rau nej thiab, tag kis sawv ntxov ntawd los peb tseem tham ib co lus tseem ceeb rau nej cov me tub me nyuam. Es lub caij no peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws tsoom Hmoob, nej sawv daws ho uas nyob qhov twg lawm no los cia li rov qab los rau saum no, kuv yuav los tshab txhais me ntsis txog ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau mloog ua ke. Es cov me tub me ntxhais los kom lawv ho paub meej, ib txhia mas lawv hnov cov laus ua xwb ces lawv tsis paub. Los yog peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws cov uas nej ho nyob rau sab tod lawm no los nej ho uas kom nej ho paub thiab. Yog li lub caij no kuv caw nej sawv daws ua ua ntwj ywj ywm thiab txhob tham lus. Nej txhob tham lus lawm thiaj li uas peb thiaj li hnov na. Es cia peb sawv daws uas yog nej tham lus ces thaum kuv tham tiav nej twb tsis mloog yog dab tsi ne, nej twb tsis paub yog dab tsi na. Ces lub caij no lub caij kuv caw kom nej sawv daws uas nyob twj ywj ywm, peb sawv daws zaum mloog zoo uas kuv yuav los tshab txhais peb txoj kev ntseeg kav meej rau peb sawv daws hnub no. Yog li no ntawm no kuv yog tus txiv neej tsav Vaj Ntawv Xyooj uas yog kuv tuaj les lub ntees sib no rau tus niam tsev uas yog niam Peev Xwm no. Lub sij hawm no kuv yuav los tham tshab txhais txog peb txoj kev ntseeg kav meej, meej tseeb mus ncaj nrab rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau mloog ua ke rau hnub no. Nyob rau ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no mas yog raws li Hmoob keeb kwm los mas nej nco qab ntsoov tias Hmoob yeej tseem ntseeg lub ntuj lub teb uas yog ntseeg tus niam txiv Kab Yeeb Xyab. Lub keeb qub los lawm ntawd peb cov me nyuam Hmoob uas txij thaum nej niam thiab nej txiv yug tau nej los lawm, niam thiab txiv lawv nyiaj tau ua ib rooj npis qav los yog ib rooj mov mus fij rau tus niam txiv Kab Yeeb Xyab, es kom peb sawv daws tau mov noj tau zaub noj tau mis noj txhob quaj quaj taug, es kom loj hlob phim nco ntag. Ntawd yog lub keeb qub, yog lub keeb uas niam txiv Kab Yeeb Xyab. Tab sis peb Hmoob peb txoj kev ntseeg no mas thaum twg yog peb tau ib tug me nyuam tshiab los ces peb mam nco txog niam txiv Kab Yeeb Xyab. Thaum twg peb kev tws kiag lawm ces peb mam li thov hais tias lub ntuj lub teb pab kuv no xwb na. Ces qhov no yog ib qho uas peb tsis nco qab peb txoj kev ntseeg lawm xwb, ces peb los muab cov kab li kev cai dab qhuas ntawd mas coj los ua xwb. Yog li no kuv muab tshab txhais rau peb cov niam tub ntxhais hluas kom nej to taub hais tias nyob rau ntawm Meskas teb no mas lawv txoj kev ntseeg mas lawv hais tias lawv believe God no. Tab sis nej pom tej nyuag hais tias Merry Christmas lauj, nim no zoo li tam sim no lawv tias Valentine lauj, tej ntawd ces yog kev cai dab qhuas ntag los mas. Thanksgiving lauj, tej nyuag Halloween lauj, cov ntawd yog kev cai dab qhuas rau Meskas ntag, tab sis lawv txoj kev ntseeg yog ntseeg Vajtswv ntag na, yog Meskas txoj. Ces peb mus nrog lawv ntseeg Vajtswv los yeej zoo kawg thiab, tab sis yog lawv li xwb os, tsis yog peb li. Yog li no hnub no kuv thiaj yuav los muab txoj kev ntseeg kav meej no tshab txhais rau peb sawv daws tag nrho peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, txhua tus me tub me ntxhais, nej yeej paub ntsoov tias Hmoob ntseeg ntuj ntseeg teb, Hmoob yog tus xuav cua tuaj. Lub caij peb cov niam cov txiv nej nyob rau ntuj qub qab teb qub chaw lawm, txhua leej txhua tus me nyuam Hmoob yug tau los yeej yuav tsum ua ib rooj mov mus rau niam txiv Kab Yeeb Xyab noj, es kom nws tso lub hwj chim los tias tus me nyuam ntawd los nrhiav tau niam tau txiv tau pog tau yawg lawm, tau kwv tau tij lawm kom nws los ua neej nyob kom nqaj tau ntuj tau ntoj ntsis ntag. Yog li no qhov ntawd yog qhov kev ntseeg, tsis yog ib tug Hmoob twg li, tsis yog ib xeem Hmoob twg li, tsis yog ib pab Hmoob twg li, yog tag nrho peb haiv neeg Hmoob uas lub npe Hmoob tug ntag na. Ces qhov ntawd yog qhov lub keeb qub. Tab sis qhov peb siv siv ua hnub ua hmo no mas vim rau qhov peb siv qhov nyuag kab li kev cai dab qhuas xwb ne. Ces peb haiv neeg Hmoob tsis muaj lub tsev teev hawm, peb tsis muaj txoj kev ntseeg, peb tsis ntseeg peb txoj kev ntseeg. Yog li no hnub no kuv thiaj los muab peb txoj kev ntseeg kav meej no tshab txhais rau peb hais tias tag nrho peb txoj kev ntseeg kav meej no, peb cov los ntseeg txoj kev ntseeg kav meej no ces peb rov qab mus ntseeg ntuj ntseeg teb, ntseeg niam nkauj hnub txiv nraug li uas mus ncaj nrab, uas yog mus ntseeg tus niam txiv Kab Yeeb Xyab ntawd ntag. Tab sis peb muaj tus Vaj Leej Thawj zoo uas twb mus txais tau lub keeb tiam tshiab yog leej niam lub keeb hlub no los lawm, yog niam thiab txiv Paj Yeeb Saum Ntuj, yog lub keeb kav meej, yog lub keeb tiam tshiab, peb thiaj li tawm tsis ciab paj ntoo lawm xwb, peb thiaj li tsis ua nqaij ua hno los yog tsis hlawv zaj ntawd li yav tag dhau los lawm. Es peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj uas tam sim no nej tseem hlawv zaj ntawd kom nej nco qab ntsoov, yog nej muaj tib yooj tshawb fawb ces nej tseem nyob rau ntawm koj pab kuv pawg, koj caj kuv ces xwb, nej tsis tau los nyob rau ntawm lub npe hu ua Haiv Hmoob no na. Txhua txhua tus Hmoob Haiv Hmoob no mas nej yeej paub hais tias xuav cua tuaj no, tsuas yog Hmoob nkaus xwb thiaj xuav cua tuaj xwb na. Ces yog li no luag lwm haiv neeg thoob plaws qab ntuj khwb no luag yeej muaj txoj kev ntseeg tab sis luag ntseeg li luag sab luag seem. Yog tus tswv ntag, yog niam thiab txiv Paj Yeeb nkawd yeej tso los rau sawv daws kom sawv daws ntseeg li ntawd ntag. Yog cov lus Hmoob uas li kuv hais tam sim no no ces nws tsis yog kuv mus kawm ntawm leej twg los, tsis yog leej twg li, tab sis yog tus tswv tso peb los ua Hmoob kom peb hais peb lus Hmoob, ces peb cov lus Hmoob no zoo tshaj plaws rau peb. Peb kawm txawj luag cov yog kawm mus thov mov noj, kawm mus ua hauj lwm xwb, tsis yog coj los tsa peb lub hwj chim meej mom. Yog li nyob rau ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej meej tseeb mus ncaj nrab no ces yog peb rov qab los ntseeg peb txoj kev ntseeg uas ntuj tsim teb raug los es peb Hmoob ib txwm ntseeg lub ntuj lub teb ntawd ntag. Peb los ntseeg peb txoj kev ntseeg no lawm peb tsis zoo li lwm cov hais tias koj los ntseeg lawm ces koj yuav tau sau ib pob los pub kuv noj, kuv los ntseeg ces kuv tau sau ib pob los pub koj noj. Kuv los ntseeg ces kuv khwv kuv noj, koj ntseeg ces koj khwv koj noj, peb nyias khwv nyias noj nyias. Koj tsuas yog ntseeg ntawm koj lub siab no mus rau tus tswv ntuj saum ub nkaus xwb. Yog koj ntseeg li ntawd ces koj nrog kuv peb mus ua ke ces thaum twg muaj qhov siab qhov qe qhov twg los peb sawv daws tuaj koom ua ke, peb noj ua ke nyob ua ke xwb. Cov nyob deb lawv tsis ua li cas, tab sis cov nyob lub zej lub zos ntawm koj ces peb sawv daws tuaj koom pab ua peb tuaj sib pab kom tiav xwb. Peb txoj kev ntseeg kav meej no nws tsis cais cov kwv tij nkauj muam uas yog hais tias cov mus rau sab laug sab xis lawm. Cov mus rau sab laug sab xis lawm no ces txhais tau tias cov uas tseem nyob rau ntawm kab lis kev cai dab qhuas ntag. Es ua ib yam dab tsi los pheej tias txhaum, ua ib yam dab tsi los pheej tias txhaum. Yus tus ntxhais mus yuav txiv li mus txog ntawd lawv muab ib lwm qaib rov qab los los txhaum tib si, ntawd yog kab lis kev cai dab qhuas. Ho cov uas ho tias ho mus ntseeg Vajtswv li mus ntseeg luag lwm sab seem kev ntseeg los yog ntseeg luag lwm haiv neeg txoj kev ntseeg lawm los peb yeej tsis caiv tsis cim nej li. Txhua tus hu ua Hmoob no ces nej los peb txais tos nej tag nrho xwb, peb pab nej tag nrho xwb. Peb muaj noj muaj haus peb hu nej tuaj los nej tuaj peb noj tsis muaj txhaum leej twg, tsis muaj caiv cim leej twg. Koj tus ntxhais txawm yug me nyuam no hmo hnub no tuaj tos kuv tsev tsis muaj txhaum qhov twg. Koj tus ntxhais mus yuav txiv lawm tsis muaj neeg yuav los thov kuv tsev xwb tsis txhaum leej twg. Peb txoj kev ntseeg kav meej no tsis cais ib tug Hmoob twg rau qhov twg, tsis cais ib tug ua neeg no rau qhov twg li. Yog tus neeg ntawd nws kev twg lawm nws los vam khom txog peb ces peb ua hauj lwm kiag rau nws xwb. Ces peb pab nws kiag xwb. Es qhia rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj hais tias peb txoj kev ntseeg kav meej, meej tseeb mus ncaj nrab, niam nkauj hnub txiv nraug hli mus ncaj nruab nrab ntug, mas yog koob mus yog xov los nyo. Lub npe hais li no no ces txhais tau tias tsis cais ib tug hu ua Hmoob no nyob qhov twg, ntshe yog koj tsis tau kam los ntseeg peb txoj kev ntseeg kav meej xwb. Zaum no peb txoj kev ntseeg kav meej no, yog hais tias peb ho muaj ib tug neeg tseem ceeb los yog ib tug neeg ho tau tso peb tseg, nws tau sib lawm, nws ho tau mus li tus niam tsev no lawm, los peb tuaj rau qhov no peb tuaj hais cov lus zoo nkaus xwb. Peb tsis pub hais tias nej yuav tuaj hais nej tej noj nqaij daim dab haus cawv daim ntu, los yog yuav tuaj tham tau tej nyuag hais tias yav nram ntej ub. Nej ho muaj dab tsi khuam siab nyob rau nej lub siab nej yuav tuaj ntos tej ntawd, kav meej tsis txais cov lus ntawd. Yog koj muaj kev khuam siab dab tsi, koj hais nag hmo thiab hnub hmo. Ho yog koj muaj kev khuam siab dab tsi, cia tag kis neeg kis puag nraud peb mam li tham. Ho hnub no no ces peb tsuas tham txij nkaus ntsia ntsees rau qhov peb tus laj txheej uas yog peb tuaj ua tiam dej num rau tus uas qauv sib no xwb. Ces yog li no kuv muab tham qhia rau peb hais tias nyob rau ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no mas yog hais tias nyob rau tom peb Hmoob kab lis kev cai dab qhuas no ces peb hu ua cov thawj lwm tub ncig ces peb hu ua tus kav xwm. Tab sis yog rau ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no ces peb hu nws ua tus tsav xwm. Tus tsav no mas nws tuaj txog no tsis tuaj nyob es kav xwb os, nws tuaj tsav ib yam li koj tsav lub tsheb na, mas koj tsav kom ncaj, kom yog yog kom zoo no na, ces nws yuav tau tuaj ua hauj lwm thiab tuaj tsav kom yog yog. Tsis txhob yog tias luag tuaj txog ces yus yuav muab luag saib qis qis, tsis yog li ntawd. Es yus yuav yog tus loj, tsis yog li ntawd. Yus tuaj xyuas kom hauj lwm meej pem xwb, kom yog yog kab yog kis xwb. Cov uas tsev neeg no ces peb Hmoob muab hu ua tsev neeg xyom cuab na. Tsev xyom cuab no mas txhais tau hais tias yog lub ntsiab kuv muab txhais rau nej sawv daws no ces txhais tau hais tias luag muab yus cuab kom yus xyom luag no na. Luag yog leej twg? Yog cov neeg uas nej thov nws tuaj pem toj, nej pheej yuav rub lub rooj pe nws, muab ib pob xyab noog ntawd thiab ib lub nab tsev ntawd rau nws los mas. Cov ntawd yog cov nej pe nws los mas. Ces nej thiaj ua xyom cuab. Yog thaum zoo li no yog hais tias muaj ib tug neeg laus tseem ceeb puab qab hau zoo li uas tus niam tij no nws ho tau sib tso peb mus lawm no ces txhais tau tias cov tub cov kiv ces yeej yuav tsum yog lawv cuab sab ntsuj plig lawm. Lawv muab cuab mas lawv tias nej yuav tsum muaj npaum no, nyiaj tuaj npaum no, tus nyuj nej yuav tsum ua npaum li no, nej tsis ua no ces peb cov kwv tij tsis paub pab nej li na no na. Ces qhov no ces lawv muab yus cuab ntag na. Ces kom yus xyom lawv, qhov xyom no li cas? Yog nej tsis ua li peb hais, peb cov coj hais ces peb tsis paub pab nej ces peb mus tsev lawm. Ces yuav tau pe qau lawm tias thov nej txhob tso peb pov tseg, tshuav nuj tsuag nqi los peb mam luaj, nuj luaj nqi los tso, cov nej pab peb luaj kwv tij lauj na. Ces qhov no lawv cuab yus ntag los mas. Nws tsis yog hais tias yuav muab koj pav tes pav taw, tiam sis yog lawv muab lub plawv thiab sab ntsuj plig thiab tus hwj chim los khi yus lawm kom yus nti tsis tau, yus tshuav nuj tsuag nqi ntau los kav liam, tshuav lawv tau ntsej muag no los mas. Ces sab tom uas kev li kev cai dab qhuas peb thiaj hu ua xyom cuab no. Ho yog sab ntawm uas peb txoj kev ntseeg kav meej no ces peb muab hu ua tswv yeej cuab no na. Tswv yeej cuab no mas lawv yog cov tswv, yog cov tub cov kiv. Ces txhua tsav txhua yam no peb tsis yog hais tias saib dej ntu saib neeg ua plhu, tab sis peb saib zaub rau ntsev na. Txawm yog kuv yog tus muam phauj, kuv yog txiv dab laug, kuv yog tus kwv tij kiag hauv, yog tus cuab tsav, kuv yog tus xeev txwj laug los xij peem, los yog kuv yog tus tsav xwm los xij peem, kuv xyuas tsev neeg ntawd lawv txoj kam noj kev haus, cov me tub me nyuam ntawd ua leej niam leej txiv ne los ua neej ne, nkawd lub neej nyob qib twg txij twg. Yog tias cov me tub me nyuam tseem mos mos ab thiab luag tsis paub dab tsi, tag nrho peb cov nyob rau ntawm kav meej no ntag, peb yog cov los ua txoj hauj lwm rau tus ntawd ntag, peb yuav ua kom tes dej num tiav mus ntag. Peb tsis pub lawv luab nuj luab nqi, peb yog tsis muab lawv rau txim tias kom nej ua kom tau npaum no npaum no peb mam li pab nej, tsis tau nej peb khiav, peb tsis ua li ntawd na. Los yog kuv yog tus txiv neej tsav kuv tuaj rau qhov no lawm no, yog kuv tuaj txog kuv ua hauj lwm tiav, yog nej yuav tsum pe kuv thiab yuav tsum thov kuv thiab tsum muab ib pob xyab nplooj ntawd los muab ib qho nyuag uas ib lub hnab ntawv ua dej siab rau kuv, tsis ua li ntawd li thiab. Nej hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv ces tuaj txog kuv tuaj ua li tiav tas, tas ces tas xwb. Peb txhua leej txhua tus nej nco ua kuv tsaug los nco, tsis nco ua tsaug los kuv ntseeg hais tias niam thiab txiv peb nyob saum ntuj thiab niam nkauj hnub txiv nraug li yeej ua kuv tsaug lawm. Ces tag nrho peb sawv daws yog puav leej yeej tag nrho, peb thiaj tis lub npe hu ua tswv yeej cuab no na. Peb tsis pub cov me tub me nyuam txom nyem, tsis pub cov me tub me nyuam rhov nqi, lawv muaj ntau ua ntau, muaj tsawg ua tsawg. Es peb txoj kev ntseeg kav meej ces muab tshab txhais no rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Dhau li no lawm txhua tsav txhua yam peb tsoom me kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj, nej cov uas pheej muaj lub siab xav hais tias ua li peb los ntseeg kav meej no los tsam kuv muaj qhov plhuv los tsis plhuv no mas hnub no kuv yuav los muab qhov no tshab txhais rau peb tsoom Hmoob kom nej paub meej meej hais tias qhov plhuv thiab tsis plhuv ntawd mas kom nej nco qab ntsoov hais tias yog nyob rau tom peb Hmoob kab li kev cai dab qhuas no ces yog yus dag. Qhov yus dag ntawd no mas yog yus dag dab hais tias yus tus tawm tsau thiab tus tshuab qeej na, tej ncaj qha mus rau tod ces nkag kiag qab nws ces tua tsau thiab tso plhuav qeej ntseg ces nws zais roj zais hneev ces khiav kiag lawm na. Yog qhov no yog qhov yus dag lawm. Tus taw kev los nws yeej hais tias tuaj lawm puag hnub no tab sis rov lawm puag nag hmo ntsej luag ntsuam mus luag nkhob no na. Ces cov lus ntawd koj twb tsis paub tias tus ntawd leej twg thiab tuaj li cas, cov lus no yog lus dag tib si. Thaum no lawv txawm yog tus txiv caj xai los yeej zais roj zais hneev tib yam nkaus ces cov no lus dag tag nrho, zais roj zais hneev ces yog lus dag xwb na. Txhua txhua kom peb cov Hmoob paub tias zais roj zais hneev ces yog lus dag. Ces nej thiaj ntshai nram plhuv los tsis plhuv no. Tab sis ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no ces kom nej nco qab ntsoov peb muaj lub khwb lwb uas lub dub dub zoo li lub ntawd yog muab tshaib tiag tiag no ces yog lub uas zoo li lub ncuav nplej nplaum lub ncuav tso plig ntawd na. Ces nws muaj ib tshooj ob tshooj peb tshooj lub dub dub saum toj saud, lub ntawd yog lub khwb lwb uas yog peb tus Vaj Leej Thawj lub hwj chim, uas yog niam thiab txiv peb nyob saum ntuj lub hwj chim, yog yuav coj los sau tag txhua tsav txhua yam kev phem kev tsis zoo, vij dab vij npog ntag, kev mob kev nkeeg, kev ntsoj kev ntsuag, kev ploj kev tuag ntag, txhua tsav txhua yam phem ntawd peb thov rau niam thiab txiv peb nyob saum ntuj kom muab sau zog mus tso rau lub khwb lwb ntawd ntag. Ces ua neej nyob qab ntuj khwb no yog hais rau sab seem ua plaub ua ntug los luag ua plaub ua ntug mas luag hais kom muaj nom muaj tswv ib riag ob tog tu, kom tus yeej ces yeej mus, tus swb ces swb mus, yog yeej los kom ob tog yeej, swb los kom ob tog swb, los kom hais kom haum hauv lub nrab, mas luag muaj nom muaj tswv, luag hais kom raws cai hauv ntiaj teb no na. Ces yog li no thaum no peb lub ntees sib no los txog lawm los peb los ua dab tsi mas peb yuav hais rau niam thiab txiv peb nyob saum ntuj kom nrog paub thiab nrog hnov. Ces kom tus mus lawm los kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, niam thiab txiv peb nyob lawv pov puag nws, cov nyob kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo, kom niam thiab txiv peb nyob lawv foom koob hmoov rau cov nyob tom qab. kom vam ntws li xub ntab nroo ntws xub xub mus, es tus mus tsis tshua plaub tus nyob tsis tshua ntug. Ces peb txoj kev ntseeg kav meej ces peb hais ib riag ob tog tu saud muaj ntuj hauv muaj av. Ces qhov no yog qhov meej tseeb tshaj plaws lawm. Ces peb txoj kev ntseeg kav meej no ces thaum tiav li no ces peb tsis muaj qhov tias yuav mus hais ub hais no rau tom tej, tsis muaj yuav mus daws pob zeb pob ca, peb tsis muaj qhov yuav los mus tos rov qab los saib vaj saib tsev tej ntawd tsis muaj li lawm. Ces tiav li no ces tiav li lawm xwb peb txoj kev ntseeg kav meej no na. Yog li no thaum no peb txoj kev ntseeg kav meej no mas yog li los nyob rau ntawm tus moj keeb cag haiv uas yuav coj peb haiv neeg Hmoob mus kom ciaj haiv ciaj cag ciaj neeg tiag tiag. Ho peb tsis yog nyob rau tom Hmoob kab li kev cai dab qhuas, kuv hlub tau kuv pab nyuag txiv tub xwb, koj hlub tau koj pab nyuag txiv tub xwb. Es tag nrho peb cov me Hmoob thoob plaws qab ntuj no yog koj niam twb yug koj kiag tab sis yog koj niam hla ib rog tom ntej lawm, koj niam rov qab los koj twb tsis yuav koj niam lawm. Qhov ntawd yog tus qauv tsis ciaj neeg thiab yog Hmoob kab li kev cai dab qhuas ntag. Yog hais tias twb yog yus tus muam kiag niam txiv yug ib plab kiag, ib roj ib ntshav los yog mus ib nyuag hla rau tod los xwb rov qab los yus twb tsis pub los tsev lawm. Qhov ntawd yog tus qauv tsis ciaj neeg ntag peb tsoom Hmoob sawv daws. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Yog li hnub no kuv thiaj los muab peb txoj kev ntseeg kav meej no tshab txhais rau peb cov me tub me ntxhais hluas, nej cov uas pom nej niam nej txiv pheej mus los rau ntawm kav meej no nej pheej tsis paub tias dab tsi li ces kom nej nco qab ntsoov na. Peb Hmoob kab li kev cai dab qhuas cov laus, nej pheej pom cov laus ua ntawd no ces zoo nkaus li Meskas ua Halloween lauj, Christmas lauj, Thanksgiving lauj, tej nyuag uas nim no Valentine no xwb os. Tab sis lawv ntseeg, lawv muaj lawv ib lub church, lawv ntseeg lawv txoj kev ntseeg yog believe God, Meskas hais thiab Hmoob ua tias ntseeg Vajtswv na. Tiam sis Vajtswv no mas kom nej nco qab ntsoov, nej tuaj txog nej cov ris tsho no tib co ris tsho uas yog luag hu ua ris tsho mab no xwb os. Ho cev uas muaj qhov dub thiab qhov xiav, nej pom tus poj niam hais ces muaj ib qho xiav xiav li no los rau qhov no lawm thiab ntawd no ces thiaj Hmoob cev. Cov lus Hmoob hais li tam sim kuv hais no thiaj yog kuv cov. Ho yog nej paub hais I love you tej ntawd xwb ces tsis yog lus Hmoob na, yeej zoo kawg kiag tab sis nej tsis muaj hwj chim tsis muaj hwj xyeej. Yog li no zaum no nej niam nej txiv coj nej rov qab los rau ntawm txoj kev ntseeg kav meej, yog yuav coj rov qab los nrhiav Hmoob lub neej, nrhiav Hmoob thaum ua paus cag los nrhiav lub npe Hmoob uas yog tus Tswv Ntuj twb tso nej los ua Hmoob lawm. Ua cas nej muab nej qhov npe Hmoob nej pov tseg lawm, es nej mus nrog luag ua luag lwm yam lawm xwb? Ces qhov ntawd yog nej mus qiv lawv tsev nyob xwb. Qhov no kom peb sawv daws to taub li ntawd. Es txhua tsav txhua yam kom peb nco qab ntsoov tias peb yog Hmoob, txoj kev ntseeg kav meej no yuav los coj peb haiv neeg mus rau txoj kev ncaj nrab kom peb txawj sib hlub sib pab. Txoj kev ntseeg kav meej no yog tus moj keeb cag haiv. Peb muaj ib lub ntees sib zoo li no lawm, peb tsis pub leej twg tuaj ua plaub ua ntug rau hauv no. Peb tsis ua plaub ua ntug rau leej twg, peb muaj ib puas tsav yam peb tsis ua plaub ua ntug rau leej twg, peb hais kom zoo thiab hais kom yog yog xwb, hais kom rau qhov raws kab raws kis xwb. Ces txhua tsav txhua yam peb ua li ntawd xwb. Zaum no kuv yuav los mus tshab txhais txog ntua rau ntawm qhov hais tias yog peb cov uas nyob rau ntawm txoj kev ntseeg kav meej no, es thaum twg peb muaj ib tug laus neeg tseem ceeb tau sib mus lawm, ces yog yav nram ntej ub cov niam tsev uas twb ho los ua neej rau hauv peb cov uas ntseeg kav meej no lawm los peb hu txiv dab laug tuaj los peb hu txiv dab laug tuaj saib, tuaj xyuas yam dawb paug lawm, peb yuav nco txiv dab laug tus txiaj tus ntsig uas yav thaum ub tus niam tsev ntawd los ua neej rau peb cov kev ntseeg kav meej no lawm. Nej yeej muaj tsoom laus thiab nyuj laug ncauj tshiab na. Tsoom laus thiab ncauj tshiab rau tus niam tsev nej coj los lawm los peb nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig, es yog cov uas tseem nyob tom Hmoob kab lis kev cai dab qhuas na. Ces hnub no los peb ho yuav hu tus txiv dab laug tuaj saib los tuaj saib rau qhov hais tias los ntawm lub siab dawb paug lawm xwb, es yog nkauj yog muam lawm xwb ho peb tsis hu txiv dab laug tuaj kuv nco nyuj lawm. Ho txawm yog hais tias koj ho muaj ib tug txiv dab laug ho tau 120 xyoo tau sib mus lawm los peb tsuas hu tus muam phauj tuaj saib tuaj xyuas zoo zoo xwb, es peb tsis hu muam phauj tuaj kwv nco nyuj lawm thiab. Qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj kom nej paub li ntawd. Es me tub me ntxhais kom nej cov tuaj mus rau teb chaws Amelikas no nej tuaj kawm ntawv Amelikas kom nej paub meej meej li los kom nej nco qab xyaum nej cov lus Hmoob kom paub nej cov ntawv Hmoob, es los ntseeg nej txoj kev ntseeg. Yog thaum twg nej mus ntsib ib tug Amelikas twg Amelikas nug nej, nej hais tias kuv paub tus txuj ci moj kuab no Hmoob no, hnub no kiag ne yog hnub dab tsi? Hnub ntawm no kiag Amelikas hu ua Saturday no na, ces peb cov lus Hmoob peb hu ua vas xaum vas xaum xwb. Thaum lawv nug koj ne koj yog Hmoob ne koj yog teb lo twg rau lawv. Ces thaum lawv ho nug koj, koj muaj txoj kev ntseeg, koj mus ntseeg luag txoj kev ntseeg xwb, ces koj piav luag txoj kev ntseeg rau luag xwb ces luag twb to taub lawm, koj tsis tas piav ntxiv luag tsis xav mloog lawm, luag paub tias yog dab tsi lawm. Tab sis thaum lawv nug tias ua li koj yog Hmoob nej ntseeg dab tsi, koj tias kuv ntseeg ntuj ntseeg teb, kuv ntseeg lub hnub lub hli. Ces thaum koj muaj koj txoj kev ntseeg, koj piav koj txoj kev ntseeg rau ces lawv thiaj xav hnov xav hnov xav hnov, lawv xav los nrog koj tham, lawv xav nug seb koj txoj ntawd yog li cas tiag tiag. Lawv txawm yuav thuam koj tias zoo thiab tsis zoo los koj tias kav liam, rau qhov kuv yog Hmoob kuv hais lus Hmoob, koj yog tus neeg txawv teb chaws koj hais lus txawv teb chaws. Ces qhov ntawd tsis yog tim kuv thiab tsis yog tim koj, koj twb tsis xav los ua tus neeg ntawd los koj tau los ua, kuv tsis xav los ua tus no los kuv tau los ua, yog tus Tswv pom zoo wb los. Nyob hauv qab ntuj khwb no kom nej nco qab ntsoov tias tus thuv yog thuv, qhib yog qhib. Hmoob peb tias pas nais yog pas nais, pas xoom yog pas xoom. Tus tsev tuaj kub nws yog nws, tsev tuaj kub nws niam los xav nws tsev tuaj kub thiab. Yog tus Tswv Ntuj tso peb los ua li ntawd kom peb saib peb tus kheej kom muaj nuj nqis tshaj plaws. Yog li hnub no peb haiv me neeg Hmoob twb yuav ploj mus peb thiaj li muaj tus Vaj Leej Thawj, yog niam thiab txiv nkawd tso lub keeb los ntag los rau peb tus Vaj Leej Thawj kom txais tau lub keeb no, es rov qab los coj peb haiv neeg Hmoob mus rau txoj kev uas kom tus Tswv Ntuj rov qab los nrhiav peb los kom nrhiav tau peb es txhob ploj peb mus lawm. Yog li no txoj kev ntseeg kav meej ces kuv tsuas muab coj los tshab txhais me ntsis me ntsis no rau peb cov me kwv tij nkauj muam Hmoob sawv daws tau mloog ua ke rau hnub no xwb. Es cov me tub me ntxhais ib tsam uas txog lub caij yuav tav su dua ntawd no ces kuv yuav los hais ib co lus zoo pub rau nej, es nej sawv daws txhob mus qhov twg ib ntsis pab sawv daws rov qab los mloog na. Es ntawm no kuv yog Txiv Meej Tsav, ua tsaug. Nyob rau ntawm peb txoj kev ua neej zaum no, sawv daws tsis hais cov uas tsis tau los ntseeg kav meej los yog muaj tus peb tsoom Hmoob sawv daws muab tej yam no coj mus soj ntsuam, coj mus xav, peb thiaj li txawj pauv hloov peb lub neej mus rau txoj kev yog na. Ua tsaug ntau tsav uas pab ntawd thiab. Rau cov tub cov nyab cov xeeb ntxwv, rau cov ntxhais cov vauv, rau koj yawm yij uas rau koj tus nkauj tus muam, zaum no luag hais tias ncaim ncaim ib txhiab ib txhis, es thov caw koj los. Niam tswv, kuv hais rau koj na, kuv coj koj nug koj cov me nyuam hais tias txawm phem thiab txawm zoo, txawm zoo li cas los kuv yog koj dab laug, koj kuv hais ib lo lus rau lawv. Kuv los hais li no rau koj, koj ua muam koj txhob ntshai, koj txhob ceeb na. Kuv hais tau tsawg los koj ua niam koj mus los koj yuav tsum tom pov hwm koj cov tej me tub me nyuam, kom lawv ua neej nyob tom qab lawv thiaj tsis txom txom nyem na. Es kuv hais li no rau koj ua muam xwb, koj txhob ntshai, koj txhob xav hais tias ua cas hnub no dab laug koj yuav tuaj hais lus li ntawd. Kuv yog koj tus nus, yog phem thiab zoo los kuv ib yam yog koj av kwv los yog kuv yog lawv niam lawv txiv, lawv ua vam kuv lo lus nyiaj lus kub los kuv yuav tsis txawj hais li cas los kuv hais tau li cas kom lawv yuav li ntawd es koj ua niam koj mus los koj yuav tsum tsom kwm pov hwm lawv thiab na. Zoo li no niam yij thiab niam tswv hlob los yog niam tswv dab, kuv hais rau neb ob tug ua muam na. Txawm hais tias phem thiab zoo, hnub no niam tswv dab txawm ua ntej lawm los tshuav neb, neb twb yog kuv ob tug muam. Kuv yeej yuav ua vam neb hlub kuv thiab na. Kuv tsis muaj ib tug nkauj tug muam nyob qhov twg, neb tseem yog kuv nkauj kuv muam na, kuv hais li no rau neb, qhov twg los kuv ua vam neb ob tug ua tij, qhov twg los yuav ua vam neb hlub xwb na. Kuv hais li no rau neb ob tug muam los yog yawm yij, koj txhob tu siab. Txawm tus muam mus lawm los yog li no tshuav tej me tub me nyuam, twb tshuav niam loj niam yau nkawd, tshuav tej tub tej nyab, txhob tu tu siab txhob quaj quaj. Koj txawm quaj los tsis los, tsis quaj los tsis los lawm, tuag ces tuag lawm tiag tiag, yuav kev txij kev nkawm mus tag ib txhiab ib txhis. Yog li no, hais lo lus tseeb rau koj hais tias koj txhob quaj quaj, koj quaj ntau, ib ntsis li no tej me tub me nyuam ces yog me tub me nyuam lawm. Lawv yuav hais tias yog li no hnub no yog niam tuag ces txiv tu tu siab txiv thiaj quaj. Tiam sis tshuav niam hlob thiab niam yau nkawd, nkawd ho yuav xav tias ub yog li no wb twb yog niam txiv nkawd thiab ua cas wb tseem nyob. Nws ho yuav quaj heev luaj yog wb tsis hlub los yog ua li cas, nkawd ho yuav xav tau li cas rau koj tij thiab. Mas kuv hais li no rau koj, kev quaj kev tu siab ces yog yus txij yus nkawm lawm ces nyias nyob muaj nyias chaw. Tus hlob nws nyob muaj tus hlob chaw, tus dab nws muaj tus nyab dab chaw, tus yau nws muaj tus yau chaw. Yog li no yus yeej xav kom lub txaj lub chaw sab diav, noj mov lub rooj lub tog kom noj ib pluag sawv daws zoo txhua nrho thiaj zoo, thiaj zoo yus lub siab. Tiam sis tseem tes Hnub no xav tau qhov zoo los xav tsis tau lawm ces txawm zoo li cas los koj tij koj txhob quaj na, txhob tu siab. Es tseem tshuav kuv ua dab laug thiab, mas dab tsi los peb tseem yuav sib hlub rau tom qab tom ntej mus na. Es kuv hais li no rau koj xwb, mas lus ces kuv hais li no, hais tsawg tsawg li no xwb na, tsis txawj hais li cas. Nej vam kuv ua dab laug kuv tuaj los kuv tsis txawj hais lus li cas rau nej, kuv tsuas hais li no xwb na. Ntawm no kuv ho los hais rau cov tub cov nyab los yog cov ntxhais cov vauv, kuv yuav tsis yog hais nej ib tug zuj zus no, kuv ib lo lus hais rau nej sawv daws, tej tub kwv tub tij, tej ntxhais tej vauv kwv tij los yog tej tub tej nyab kwv nyab tij los yog cov nyab hauv vaj hauv tsev los yog nej. Hnub no kuv yog dab laug, kuv tuaj, yog hais tias nej, nim no txhob yog mus kev cai tshiab li no ces nej vam vam kuv ua dab laug tuaj lawm ces nyob tej zaum txawm muaj dab tsi los kuv yuav hais, nim no pom qab hais li cas rau nej. Tiam sis hnub no nej ho mus kev cai tshiab lawm los kuv yuav tsis tau tib hais tias ua yog li no nej mus li no lawm lo lus zoo kuv yuav tsis hais rau nej, kuv yuav hais rau nej es kom nej cov me nyuam nej nyob nej sib hlub na, tej ntxhais tej vauv los yog tej yawm yij yawm dab, tej mos nyab, tsis hais tias tej nyab kwv nyab tij, tej nyab tej nus kwv nus tij, txawm yog tus ib lub xeem Hawj xwb los kom yus nco ntsoov noog hais tias ua yog li no yog lub xeem Hawj lawm. Yus noog kom paub phaj paub puas hais tias yog li no yog mos nyab pauv los yog niam ntxawm txiv ntxawm pauv, los ho yog yus tus nyab lawm pauv los yog li cas, es kom yus pom qab hu. Cov tub los hais li ntawd, cov nyab los hais li ntawd, cov ntxhais los hais li ntawd, cov vauv los hais li ntawd rau nej. Tej nyab kwv nyab tij hais rau nej sawv daws na, es kuv hais li no rau nej. Lo lus kom nej nyob nej sib hlub, kom nej nco ntsoov hais tias lo lus phem nej mus ntsia luag tus twg yuav ua phem, mus ua qhov tsis zoo, nej txhob mus xyaum na. Nej mus ntsia tus twg yog tus rau siab ntso ua qav ua num, tus twg yog tus rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, nej yuav mus xyaum luag nej thiaj tau noj tau haus. Kom nej paub nco ntsoov hais tias luag mus pib teb ua, nej mus pib teb nrog luag luaj, kom luag tau teb hlawv, kom nej tau teb hlawv nej thiaj tau noj. Yog li no luag qoob siav, nej qoob siav kom luag tau noj ces nej tau noj ib yam. No kuv hais li no rau nej cov me nyuam. Nej niam txawm mus lawm los tseem tshuav kuv ua dab laug nyob qhov no. Nej txhob xav hais tias tsam niam mus lawm ces kuv yuav tsis hlub nej, kuv yeej hlub kawg tiam sis dab laug txom txom nyem thiab dab laug nyob deb deb, tsuas yog lub ncauj lo lus hlub hlub xwb, yuav hlub tsis tau, yuav pab tsis tau dab tsi rau nej los tseem tshuav kuv ib yam yog nej niam nej txiv nyob qhov no txawm nyob deb lawm los peb tuaj nyob teb chaws no lub xov tooj nyob tsis deb. Muaj dab tsi los ho hu tuaj rau kuv thiab na, nco ntsoov hais tias kuv tseem yog nej dab laug no na. Ho nej niam lo lus nyiaj lus kub, nej niam hais lo lus hais tias yog li no kom nej nyob, kom ib tug mloog ib tug hais, kom tsis txhob mus nrog luag, nim no pom luag ua qhov tsis zoo, kom tsis txhob mus nrog luag ua, pom luag ua qhov yog kom mus kawm ua, kom rau siab ntso ua liaj ua teb, kom nim no ua qav ua num thiaj tau nrog luag noj luag haus, luag teb luag chaw tau noj tau haus, yus thiaj tau noj tau haus. Nej niam txawm lawv los nim no koob hmoov nej niam yuav tso rau nej, kom nej tej me tub me nyuam nyob tom qab koj niam txawm nej, niam yuav tso koob tso hmoov rau nej, niam yuav tseg koob tseg hmoov rau nej tej me tub me nyuam kom nej nyob tom qab kom nej khwv kom tau noj tau haus, kom nej nco ntsoov hais tias nej niam nyob, thaum nej niam nyob nej niam yug nej, ib txhais tes dai nej, ib txhais tes mus dob nroj, ib txhais tes pub nej mov, ib txhais tes mus pub nws lub qhov ncauj, thiab yug tau nej ib pab, nej hlob luaj li nej, hnub no nej niam ncaim nej lawm los kom nej khaws nej niam lub dag lub zog lawm, khaws nej niam lub tswv yim tseg, nej thiaj tau noj tau haus nco ntsoov khwv. Es kom ua nim no xyoo tshiab kom luag khwv los nej tau nrog luag khwv, kom luag qoob siav kom nej qoob siav kom nej tau noj. Kuv tsuas hais li no rau nej cov me tub me nyuam xwb na, nej txhob tu siab, nej txhob xav hais tias ua cas xav kom dab laug hais ib lo lus kom hais kom zoo dua, tiam sis dab laug los tsis txawj hais li cas, dab laug hais li no xwb, hais tau tsawg lo los yuav tsawg lo. Ces dab laug txawm txawj txawj hais ntau los yog tias nej tsis khaws ces nej yeej tsis tau na. Txawm hais ib lo xwb los yog nej nco ntsoov ces nej yeej yuav tsum tau xwb xwb. Es lus ces kuv hais li no rau nej. Ces cov tub cov nyab los yog cov ntxhais cov vauv tej txheeb leej txheeb ntwv na, lo lus kawg kuv hais li no rau nej xwb. Ho qhov no hais rau cov neej cov tsav cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nyob sab nraud, hnub no kuv yog kuv yawm yij tus dab laug, kuv hais rau nej paub, nej sawv daws tuaj nyob rau lub tuam tsev no, yog li no kom kuv tus nkauj tus muam lawv los kom pov hwm pov yoom nej, nej tuaj los tuaj dawb tuaj huv tuaj dawb tuaj zoo, nej kom tuaj kom tsis hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, rov kom mus dawb mus huv, rov kom txog vaj txog tsev. Nej sawv daws tuaj kom tuaj dawb tuaj huv na, nej tuaj nrog nyob lub tuam tsev no, txhawb lub tuam tsev no los yog txhawb kuv tus muam lub ntees no kom nej sawv daws tuaj los tuaj dawb tuaj huv, nej rov los rov dawb rov huv. Nej kom mus txog vaj txog tsev kom nej sawv daws noj qab nyob zoo na, lus kuv hais li no rau nej xwb na. Dab laug, ua koj tsaug nawb mog. Li ntawd koj los hais tau ib co lus nyiaj lus txiaj lus txiaj lus ntsig, lus qhuab lus qhua rau peb cov me tub me nyuam los peb tsuas yog muaj ib lo lus ua tsaug qhuav rau koj xwb. Ua tsaug koj tej lus nyiaj lus txiaj lus txiaj lus ntsig. Li hais yog peb cov me tub me nyuam los yog cov tub cov kiv txawj ua lub neej ces koj tus txiaj tus ntsig peb yuav nco tsis tag tsis kawg es ua koj ib los tsaug xwb los koj zam lub txim pub nawb mog. Txiv dab laug cov lus nyiaj lus kub, lus qhuab lus qhua, lus qhuab lus qhia rau cov me tub me nyuam, ua tsaug, luag hais tias ua tsaug tsis txawj tag xwb. Koj tuaj deb deb tuaj los tsuas muab koj los ua chaw ti xwb los koj txhob xav cas ua koj tsaug. Ua lawm no peb cais lawm hab, lus ntawm no tsis yog tas lus yuav cais rau dlawb, tab sis mas lus ntawm no txuj kev cai yeej coj peb li ntawd. Thov kev zam txim rau ntawm koj txiv dab laug hab tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav tau kawg na mog. Ntawm no ua tsaug rau cov kwv cov tij kws tuaj kev dleb tuaj, tub peev xwm ua tsev tuab neeg tsev tsom cuab muaj kev nyuaj sab hwv plawv, ua nam tau tsov pob tseg lawm, mej cov kwv cov tij kws tuaj kev neej kev tsaav tuaj kev dleb tuaj, mej tseem npaj lub caij lub nyoog lauj lub sij hawm kws tseem ceeb tuaj paab tub peev xwm puab tsev tuab neeg thov koj nto lub ntsis ntseg los ua tas tus ncej txawb, txawm ua tsis tau mej ib lu lus ntsaub, txawm tsis pe mej ib pe, ua tsis tau ib lu lus tsaug tseem ceeb los thov mej zam lub txim pub mog. Kwv cov tij cov neej cov tsav kws tuaj kev dleb tuaj, thov zam txim pub hab. Ua tsaug nej ob tug txiv neej tsav uas tseem nqes neb lub sij hawm coj los siv me ntsis no. Lus ces kuv yuav phuj neb me ntsis hais tias ib pliag txog caij los nej txheej txheem yuav vam neb ob tug txiv neej tsav Vaj Ntawv thiab txiv neej tsav Thaiv Choj. Luag hais tias cov me tub me nyuam tau kev ntsoj kev ntsuag, ib pliag yuav vam neb, luag hais tias muaj lus nyiaj lus kub li cas, lus qhuab lus qhia li cas, neb muaj txuj zoo li cas los thov kom neb ho qhia cov me tub me nyuam kom lawv ho txi txiaj muaj lub neej nrog luag ua. Muab lus ib lo lus los phuj neb xwb ua neb tsaug na. Ces ua tsaug rau cov neej cov tsav uas tuaj no huv tib si na. Luag hais tias nej tuaj nrog peb nyob hmo thawm hnub hnub thawm hmo, tuaj nrog peb cov kwv tij hlub peb tus niam hlob no los nej tsaug tsis txawj tag. Cov kwv tij tuaj kev deb tuaj, cov dab laug, cov niam dab laug, niam ntxawm txiv ntxawm, cov niam hlob txiv hlob, cov yawm yij cov muam, cov nkauj cov muam, cov phauj cov yawg laus tib si na. Es ua nej sawv daws ib lo tsaug no xwb, yuav muab mic rov qab rau lawv lawm, ua tsaug. Ua no, ua tsaug rau cov kwv tij txiv tub uas tau los tham lus ntawm no thiab. Kuv muab mloog mas zoo li nej txawj xav zog lawm. Ces yog kuv thiaj yuav los tham suab lus rau peb mloog. Kuv hais tau qhov twg yog los peb siv mus ua ke os. Ces qhov no yog kuv yuav los qhia peb tsab cai, peb txoj kev ntseeg rau nej sawv daws kom nej paub meej, los yog peb cov me tub me nyuam nej nyob ntawm kav meej no kom nej paub meej os. Kuv yeej hais tso rau hauv YouTube lawm thiab, tiam sis mas tej zaum ib txhia kuj hnov lawm, ib txhia kuj tsis tau hnov. Ces zaum no yog kuv hais kiag los ntawm kuv lub qhov ncauj kom nej hnov. Thawj thawj kauj ruam no mas yog kuv tham rau peb cov kwv tij uas yog lub xeem Hawj ua ntej. Nej cov me tub me nyuam uas yog hais tias tij laug Peev Xwm cov me nyuam, nej twb los rau ntawm kav meej no lawm na, mas nej cov muam cov yawm yij tseem mus yuav, nej cov muam tseem mus yuav nej cov yawm yij rau sab nraud lawm los tsis yog qhua, nej cov muam thiab cov yawm yij yog nej cov kwv tij kiag na. Ces nej cov muam uas yog nej ho tau tawm ntawm nej txiv thiab nej niam lawv, nej cov nus mus ua nyab rau sab tod los nej txhob poob siab, tsis zoo li Hmoob Kab Lis kev cai dab qhuas yuav muab nej cais tawm tsis cais na. Nej yog peb, peb yog nej tag nrho na. Kuv yog kuv ib lub xeem tiag tab sis peb yog ib tsob los na. Kuv tsis yog qhua os, kuv nrog nej peb yog tswv cuab ib yam nkaus na. Yog li no los no kuv thiaj rov qab hais rau peb cov uas thawj no kuv thiaj tias lub xeem Hawj no mas, ces kuv xub hais rau tsev neeg no tso, uas tij laug Peev Xwm cov me nyuam los cov tub tswv yeej cuab tso nyob rau tom peb Hmoob Kab Lis kev cai dab qhuas ces peb hu ua xyom cuab no. Tiam sis ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no ces peb muab tis hu ua tswv yeej cuab no. Qhov tswv yeej cuab no mas peb ua txhua tsav txhua yam kom peb yeej, peb tsis yog xyom cuab es kom lawv tuaj muab peb, yuav ua li peb ib txwm ua los hais tias yuav tso mus qhau ib caug rau luag no na, peb tsis ua li ntawd lawm xwb. Ces peb muab pauv li no lawm xwb. Ho tus kav xwm no peb tsis hu ua kav xwm no lawm, peb hu ua tus tsav xwm no lawm. Ces peb kho mus rau ntawm qhov peb qhov uas Hmoob teb chaws qhov uas txoj kev ntseeg kav meej no xwb. Yog li no qhov uas kuv hais rau lub xeem Hawj no mas kuv xav kom nej nyob qhov no nej txawm yog cov txawm ho mus tshawj lawv los xij, yog cov tseem nyob ntawm Kab Lis kev cai dab qhuas los, nyob li cov tub no mas lawv txawm yog los rau ntawm kav meej lawv los, yog yav nram ntej ub es kuv tseem nyob rau ntawm Kab Lis kev cai dab qhuas ces kuv hlub tau kuv cov kwv tij uas yog cov tus dab tus qhua xwb, ho kuv lub xeem kuv hlub tsis tau thiab no na. Qhov kuv tias kuv hlub tsis tau ntawd no mas yog qhov kuv hais tau lus zoo kawg, tab sis yog kuv tus ntxhais yuav txiv ces kuv twb tsis pub nws los tsev ne. Yog kuv twb hlub tsis tau kuv tus ntxhais ces kuv txhob hais kuv lo lus tias kuv tuaj hlub nej no na, nej twb tsis ze npaum kuv tus ntxhais na. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb. Yog kuv tus ntxhais twb mas tseem deb yog, tab sis kuv niam yog tus yug kuv kiag, muab raj ntsha rau kuv kiag lawm no ces yog hais tias kuv txiv ho ua ntej lawm, kuv niam hla ib rog tom ntej, kuv niam rov qab los peb tsis kam yuav kuv niam lawm ne. Qhov ntawd yog qhov tias yog kuv twb hlub tsis tau kuv niam ces yog kuv ntsib nej sawv daws kuv lam tias peb yog ib tsob Hmoob peb sib sib hlub no, tab sis qhov ntawd lam hais kom zoo nkauj ntawm lub qhov ncauj xwb. Yog li no hnub no kuv xav kom peb cov kwv tij uas lub xeem Hawj, nej txawm yuav mus rau qhov twg los kuv xav kom nej cov tub nej txhob, twb tsis yog hais lub xeem Hawj xwb, kom nej hlub tag nrho haiv neeg Hmoob, haiv neeg Hmoob yog peb ib tsob Hmoob os. Ces cov ntawm lub xeem Hawj los kom nej txhob tu siab tias ntshe yog cov tub mus li no, ntshe tsam peb muaj dab tsi ces peb ho vam khom lawv los ho tsis pab peb los yog peb ho muaj los ntshe lawv tsis tuaj pab peb. Peb txoj kev ntseeg kav meej no tsis cais cov sab xis sab laug li na, nej muaj noj muaj haus peb tuaj tsis txhaum li os. Ntshe yog tias tuaj tom nej muaj tej qhov nej qhia peb kom peb paub tias yuav txhaum li cas xwb, ho yog ntawm peb txoj kev ntseeg kav meej no xwb ces nej tuaj sab twg tuaj los yeej tsis txhaum tag, nej noj li cas los tsis txhaum, nej txawm hais lus me ntsis me ntsis rau qhov twg los tsis muaj txhaum. Nej tus ntxhais mus yuav txiv lawm nej tsis ua li me nyuam yaus tias nej tsis hnav lawm, nej tsis pub los tsev los tso los rau tom kav meej. Lub caij no no tam sim no yog twb tsis muaj chaw nyob, kav tsij coj los rau cov neeg uas muaj kav meej no lawv txais nej tus ntxhais los rau hauv, los yug tub yug kiv rau hauv, yog leej twg poob rau kis ntawd lawm na. Ces cov ntawd peb hlub tau tag nrho, peb pab tau tag nrho. Es kom peb cov kwv tij uas lub xeem Hawj kom nej sawv daws tso siab rau tij laug Peev Xwm tsev neeg uas nws twb ho los rau ntawm kav meej no lawm na, es cov uas nej tsis tau los ntseeg kav meej los kom nej to taub li ntawd. Peb Hmoob mas ib txwm txawj txawj xav, yog peb cia li muab xav tias yog lawv mus lawm ces ntshe lawv tsis ua li peb ua, ces ntshe lawv tsis hnav peb lawm no ces peb Hmoob muaj tsis tu siab na. Kuv los rau qhov no los kuv cov kwv tij yeej tu siab tib yam os. Rau qhov thaum kuv nyob tom Hmoob Kab Lis kev cai dab qhuas mas kuv yeej yog ib tug coj dab coj qhua nyob rau tod thiab, kuv yeej paub zaj tshoob txiv xaiv thiab. Kev cai Hmoob kuv yeej kawm tiav tas lawm, tab sis kuv pom tias qhov no qhov ciaj neeg no ces kuv thiaj los ntawm no lawm os. Ces kuv los rau ntawm no lawm ces txhais tau tias tam sim no zoo li tij laug Peev Xwm peb no ces peb yog ib tse neeg lawm ntag na. Zaum no kuv yuav los muab piav qhov no meej meej rau peb sawv daws hais tias kom txhua tsav txhua yam peb txhob muab hais txog tias yog lub xeem li kuv lub na. Nej muab ntsia kiag li hais tias peb lub xyooj Unite kiag xwb ntag na. Thaum twg peb muaj ib tug Hmoob Xyooj yog nws txawv kiag qhov kev li kev cai dab qhuas xwb yog ib pas ua tsis tuaj lawm, nej muab coj mus cob rau tus Xyooj Unite, Xyooj Unite tsis kam ua na. Ho yog peb cov ntseeg kav meej no ces hu ua tus Hmoob no xwb ces nej los ces peb rub zog nej rau peb lub xub ntiag xwb ntag. Tsis hais tias thaum twg ib pas kuv tsis tuaj no los nej los vam khom txog peb tias thov nej pab peb na. Peb rub zog ntawm peb xwb tsis txhaum leej twg, peb yog tus uas ntseeg lub ntuj lub teb. Kom peb nco qab ntsoov tias txhua tus Hmoob no mas thaum yug tau peb los mas niam thiab txiv lawv yeej ua nqaij ua hno mus fij niam txiv Kab Yeeb Xyab os. Ces tus niam txiv Kab Yeeb Xyab yog peb tus na, yog Hmoob tus na, tsis yog kuv li os, tsis yog koj tus no. Es kom peb to taub meej meej li ntawd. Tam sim no tus niam thiab txiv Paj Yeeb no tsis yog kuv ib leeg tug os, tsis yog koj ib leeg li, yog tsoom Hmoob li na. Tab sis lub keeb qub yog niam txiv Kab Yeeb Xyab, lub keeb tiam tshiab no yog niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj. Peb tawm tsis ciab paj ntoo lawm xwb, peb thov niam thiab txiv lawv pov puag peb xwb. Txhua tsav txhua yam peb tsoom Hmoob ua ib tsoom Hmoob peb ruaj khov kho. Es nej xav ua nej lub siab ces tej zaum nej kuj ho tseem xav li qhov qub kev li kev cai ces nej kuj los ua tsaug no los kuj yog ib qho zoo thiab. Tab sis kom nej txhob nyuaj siab txhob txhawj. Peb cov ntawm Kav Meej no ces yog lawv thov kuv ces lawv hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv tias koj tuaj pab kuv no ces no xwb ces tas li ntawd lawm xwb. Ces tej zaum uas ho nco ua tsaug li puas tas nej los ua tsaug ntawd los yeej zoo zoo kawg li thiab yeej ua tsaug, tab sis yog ntawm peb tsab cai yog peb twb tsis ua tsaug li ntawd thiab na, peb cia li los hais ib los tias ua tag nrho nej sawv daws tsaug na no xwb ces cia li tiav li ntawd lawm xwb. Tab sis yog ua li ntawd no ces peb cov uas Hmoob uas peb yog tias zoo li thaum peb tsis nyob tam Hmoob Kab Lis Kib Cai Dab Qhuav no ces peb yuav ua tsaug peb tsum ua ib qib ib txheej ib txheej ib txheej ntawm cov uas zoo li txiv dab laug yog tus tseem ceeb tshaj plaws ntawd lauj ces muam phauj ces mam ho ua qib zuj zus mus lawm na yog ces peb ua tsaug li ntawd. Yog peb nyob tom Hmoob Kab Lis Kib Cai ces peb yuav ua li ntawd tab sis mas tam sim no peb los nyob no ces peb tsis ua li ntawd lawm. Yog li no kuv thiaj muab tham tias yog zoo li peb nyob tom Hmoob Kab Lis Kib Cai Dab Qhuav no ces zoo li tus tsav xwm thiab kuv wb tuaj no yog nej muab wb ua tus qhua los ces nej muab wb saib hlob ces nej yuav tau rub wb tuaj pem toj ces pe wb no mas yog. Tab sis ntawm peb txoj kev ntseeg Kav Meej no ces peb tuaj lawm ces wb yog tus tswv lawm na. Wb yog tus tswv yeej cuab, wb yog tsev neeg no tsev neeg los. Ces yog li ces cov kwv tij nej txawm los ua ib tsuag los wb yeej ua nej tsaug thiab. Yeej yog ib qho zoo kawg qhov ua tsaug thiab ces yeej tsis muaj dab tsi khuam siab tsis muaj dab tsi yuam kev yuav ua nej sawv daws tsaug thiab. Yeej zoo kawg tab sis mas wb yog tus tswv wb tuaj ua no mas wb tsis yog tuaj li tus uas txiv coj xais os thiab tsis yog tuaj li tus kav xwm na. Tab sis wb yog tus tswv no na, es kom nej paub meej meej li ntawd. Dhau li qhov no lawm, kuv los hais nqe no mas yog nqe uas yog peb cov me kwv tij kom nej txhob tu siab, es nej txhob xav yuam kev os. Peb txoj kev ntseeg Kav Meej no mas yog thaum muaj ib qho zoo li cas lawm los yog cov kwv tij nej nyob ze nej lub xeem ntawd nyob ze peb thov nej ib tug ntawd mus ua tus muab hais tias yog lav tshoob no mas yog no los peb yuav thov nej lub xeem uas yog tus tub ntawd na, lub xeem twg los kav liam tus tub ntawd yuav nyab ne peb tau thov ib tug ntawm lub xeem ntawd mus lav tshoob xwb. Ho yog tias tus lub xeem ntawd tsis kam lav tshoob es yog tsis muaj nyob ze nws no los peb 17 xeem peb mus lav tshoob tau tag nrho na. Peb ntes tau tag nrho na ces yog peb cov los ntawm Kav Meej no lawm no ces peb muaj cov yuav los ntes tag tej no li lawm. Tab sis yog tag nrho peb haiv neeg Hmoob los yog peb cov kwv tij uas yog ib lub xeem ntawd peb tseem vam nej lub tswv yim lub dag lub zog, vam qhov hais tias yog yeej hais ncaj tias yog tes taw tej ntawd yuav tuaj pab noj pab haus tej ntawd los peb tseem vam nej tag nrho thiab laj lim tswv yim ib puas tsav yam tag nrho. Tab sis yog hais tias thaum txog ib qho nqia nqia kiag lawm no ces peb yog cov uas nyob hauv Kav Meej ces peb mam li tuaj nres lawm xwb. Es kom peb cov kwv tij uas nej tseem nyob sab tod los nej txhob txhawj txhawj tias ua tsam ntsis ua cas peb cov no tsis paub tab los txog tod twb thov los cov ntawd tuaj peb tsis paub ua los tsaug ntsis tsam lawv tu siab pob no tsis yog na. Wb yog ob tug tswv ntag ne, yog tu siab ces wb ob tug tu xwb ntag os. Ces wb yog ob tug uas tseem yuav ua nej sawv daws tsaug ntag no na, es qhia rau peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws li ntawd. Yog thaum nej tsis tau los nyob ntawm Kav Meej nej nyob tod mloog thiab nej nyob tod ib cag xav xwb no ces zoo nkaus li thaum ub kuv thiab tiag, thaum ub kuv zoo ib yam nkaus li nej thiab os. Tab sis thaum kuv los mus tshawb fawb txog sab tom kev ntseeg Vajtswv tsawm tsawv ntawd ces kuv ho tsis xis kuv thiab. Ces kuv ho los txog ntawm peb cov Hmoob Kab Lis Kev Cai Dab Qhuas no los kuv muab kawm tiav tas muab xyuas zoo nkaus tshuav ib qho tsis dhos kuv na. Ces thaum kuv los pom txoj Kav Meej no ces kuv thiaj los kawm txoj Kav Meej no tiav ces kuv thiaj muab tau tias txoj Kav Meej no tus niam txiv Kab Yeeb Xyab ntawd yog Hmoob tus os na. Qhov ntseeg ntuj ntseeg teb xuav cua tuaj no yog Hmoob li os. Kuv hais tsis tau tias lub ntuj yog kuv ib leeg tug, yog peb cov me nyuam kwv tij no tug xwb tsis yog na, yog Hmoob li tug tag nrho. Ntawm peb txoj kev ntseeg Kav Meej no na, ces kom peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws thoob plaws kom nej nco qab ntsoov tias tam sim no kuv paub tias nej lub hlwb tseem tsis tau xeev ces nej tseem nyob nej twj ywm qhov qub ntawd los peb yeej tsis tu siab rau nej rau qhov nej tseem tsis tau paub tiag tiag. Cov nram ntej ub kuv tsis tau paub los kuv yeej xav yam li nej xav. Kuv los rau ntawm txoj kev ntseeg Kav Meej no lawm, kuv txiv kuj cem kuv thiab tiag. Kuv hais tias ncaj rau nej os, kuv txiv cem kuv tab sis thaum kuv muab kuv cov lus coj mus hais ib puas tsav yam piav txog kam teb kev chaw, kam noj kev haus, kev noj kev nyob, thaum ub koj ua nom ua tswv los li cas, koj ua dab tsi tag nrho, koj cov ntawd kuv twb paub tag lawm, tam sim no kuv nyob kuv cov no piav rau koj tag nrho, yog kuv txiv cia li hais tias tub kav liam koj mas na. Yog li no lo lus no lo lus Hmoob hais ib lo lus tias tub loj tub ua txiv, ntxhais loj ntxhais ua niam. Yog koj yug tau ib tug tub loj los tus tub mus kawm tau kev ntse los yog kev txawj los tus tub loj piav yog li koj tsum tau mloog koj tus tub hais thiaj tsim nyog yus yug tub ib zaug na. Qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus. Peb tsis yog yug tub los txog, yug ib nyuag nthe los tub quaj kiag, ib nyuag nthe los tub quaj kiag xwb no ces yus tu siab na, yus yug tau ib tug tub uas yus ib nyuag hais nchav tub tub quaj lawm na. Tab sis tus tub twg yog los piav tau qib hais tias yog ib qib ib qib ib qib tuaj rau koj mloog lawm ces koj tau mloog kuv zoo siab kuv yug tau ib tug tub ntawd no na. Es kom peb to taub li ntawd. Yog li no peb tsoom Hmoob sawv daws zaum no kuv los hais ib qho Meskas hais tias general los yog tias ntuj nrag lus rau peb mloog na. Qhov ntuj nrag lus no mas peb hais Hmoob mas yeej ib txwm uas kuv tas tus kwv tij koj hais tias kom ib pliag txog caij no ces kom kuv ho muaj lus nyiaj lus kub dab tsi los kuv coj los tham rau peb cov me nyuam nyob tom qab no tab sis mas yog zoo li yav nram ntej ub kuv ua txiv caj xai no es kuv yeej muaj kawg los mas. Peb yuav hais raws cov niag lus uas txiv caj xai cov yom yog. Tab sis tam sim no peb los rau ntawm kav meej no ces kuv yuav los hais kav meej cov lus yeej hais cov lus zoo ntag. Ces kuv tsis ua zaj li ntawd tab sis kuv hais cov lus zoo tiam sis kuv hais yuav tsis yog tias nej niam hais li ntawd thiab kuv hais li ntawd no. Kuv yuav kom nej niam mus thov tus Tswv Ntuj los yog kuv yuav thov tus Tswv Ntuj kom tso koob hmoov los rau cov tub cov kiv, es yog tag nrho peb haiv neeg Hmoob ntag. Mas qhov no yog ib qho uas kuv hais lus li kuv hais no xwb. Yog peb muab hais zaj tshoob no ces, peb muab hais li zaj uas txiv xaiv no ces kuv ntseeg tias cov me nyuam Hmoob Meskas no yeej mloog tsis raug. Rau qhov tias yog tias tus neeg tsis tau kawm txiv xaiv ces nws mloog nws yeej tsis to taub no na. Rau qhov txiv xaiv cov lus no mas nws zoo li txhais ko taw mus rhais ruam no. Sab tom no yog sab uas ib sab, nws hais ib sab tom rov qab mus xaus ntawd, nws mam rov qab rhais sab tod rhais sab tod no ces txiv xaiv ob nkawg ob nkawg ib yam li tus dlaab na fawm no na. Ces yog nws hais cov niag lus lug lug xwb ces ib ntsis txog tom qhov zoo zoo no ces ho tias hais lus Suav ib puag thiab lauj no ces tiag tiag yog kuv nrog lawv kawm txiv xaiv tias hais lus Suav tias kuv yog kuv muab cov lus Suav no kom txhais tiag tiag rau nej kuv txhais tsis tau. Xyov puas yog Suav twb muab qhov niag phem los rau yus txhais xwb los yus tseem zoo zoo siab thiab no na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb kawg. Yog li no peb haiv neeg Hmoob kom nej nco qab ntsoov li khaws kuv lo lus kom meej os. Nco qab ntsoov qhov Hmoob lo lus tias Hmoob ntseeg lub ntuj lub teb, ntseeg niam nkauj hnub txiv nraug li. Ces zaum no peb los rau ntawm lub neej uas ntseeg lub ntuj lub teb no lawm no ces peb tuaj no ces yog peb tuaj hais cov lus ces peb yeej hais kom zoo tag nrho los rau peb haiv neeg Hmoob thoob plaws qab ntuj no ntag. Tsis yog kom ib tug zoo xwb. Ces tom ntej no peb haiv Hmoob yog tias tus twg yog tus zoo tiag tiag lawm ces tus ntawd yeej yuav los coj haiv neeg Hmoob mus rau txoj kev ncaj ncees, ces nws yeej yuav tsis lam tu siab rau ib tug twg. Ces yog li no qhov no kuv thiaj muab coj los tham rau peb cov kwv tij sawv daws uas cov kwv tij lub xeem Hawj los puag ta nej, kuv mloog nej tham uas nej tseem txawj txawj xav thiab, tej zaum nej xav tias ab tsam ib ntsis nkawd tuaj peb tsis ua nkawd los tsuag tsam nkawd tu siab ua no yog nej pheej nyuaj nyuaj siab no tab sis kom nej txhob nyuaj siab. Txawm yog tias lwm hnub ho muaj tshoob muaj kos los peb tuaj txog ces peb yog cov yuav tuaj lav tshoob ntag os no na. Tam sim no ces kuv thiaj tias thaum kuv los kawm kev cai Hmoob tiav tas ces leej twg siv kuv los kuv thiaj tias koj hu kiag tsab xov tooj tuaj no kuv koj puas siv kuv tiag xwb mas yog siv ces kuv tuaj xwb mas. Koj tsis tas tuaj tos kuv thiab koj tsis tas tuaj, koj tuaj tom kuv tsev kuv yeej paub tias koj nqa npias tuaj kuv haus xwb na, tsis tas tuaj. Kuv mas kuv hais lus yooj yim xwb os, tab sis kuv hais lus muaj ntsis nchav na, ces nej tsis txawj mloog ces nej ho yuav tu siab no na. Ces cov no kuv thiaj muab tso tseg thiaj los rau qhov no lawm. Kuv los rau qhov no ces hais tau tias kuv hlub tau tag nrho lub npe hu ua Hmoob no ntag na. Tsis yog kuv los plhws niag taub hau los muab nyiaj pub nej os, tab sis yog nej kev twm na. Peb Hmoob mas yog tias kuv tus ntxhais mus yuav txiv los yog tias tseem ua nkauj xwb nws cia li muaj ib tug me nyuam xeeb tub ib tug me nyuam no, koj niam los cem kuv los cem dab laug los cem neej los cem xab los cem tas tus tsis yuav nws niag ntawd mas phem no ces cia muab peb tus ntxhais pov tseg ne. Es yog tias tam sim no yog tias xeem Nplog los los no nej cia muab nws pov tseg nws mus pw qhov twg, tsis muaj chaw pw na. Luag Meskas luag tias yog ces coj rau tom peb xub ntiag luag coj kiag rau tom luag xub ntiag lawm tsis txhaum tus dab qhov twg. Nej sim xav seb peb haiv neeg Hmoob, nej muaj tib zoo tham peb los kuv muag, peb cov me ntxhais zaum no nej los rau ntawm kav meej lawm zoo siab no, thov tsis los hlub niam tsob Hmoob, txhob muab niam tsob Hmoob tso pov tseg. Tsis txhob ua kev li kev cai dab qhuas koj cais kuv kuv cais koj yus cais yus niam pov tseg. Thaum twg kuv tham txog qhov tias peb muab peb cov poj niam tsim txom no mas kuv tu siab kawg. Kuv yeej tu siab kawg. Yog li no qhov no kuv thiaj muab coj tham peb sawv daws. Es hnub no peb tus niam tsev tseem ceeb muaj nuj nqis no txawm ncaim peb mus li los nej cov tub cov kiv cov nkauj cov muam nej nyob tom qab, nej zoo siab hlo hnub no nej cov nus los rau ntawm txoj kev ncig kav meej lawm, nej cov nus tsis muab nej pov tseg li lawm. Tab sis nco ntsoov nej txhob muab nej cov txiv ua phem rau nej cov txiv os. Es tshuav tag nrho peb haiv neeg Hmoob nyob rau qhov twg los xij peem, nej txhob cais leej twg os, kav tsij hlub sawv daws kom mus sib txig sib luag. Es peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws nej tseem nyob sab laug sab txhis los kom nej txhob xav yuam kev rau peb. Qhov uas nej lub siab nej xav mas nej xav, tab sis thaum nej ntsib kiag peb, nej nrog peb tham kiag lawm, peb nyob kiag ua ke noj kiag nyob ke kiag mas nej to taub lawm mas nej tias kuv nrog koj kiag xwb. Thaum ub kuv zoo ib yam nkaus li nej ntag. Kuv tsis tau to taub ces kuv zoo ib yam nkaus nej ntag, tab sis thaum kuv to taub no ces kuv thiaj paub tias thaum ub mas yog nej cem kuv mas kuv chim na, thiab kuv txawj npau taws thiab os. Tab sis tam sim no kuv los paub ces kuv mam tig rov qab mus saib rau tom kuv lub qub neej ces kuv paub tias, o, yog lawv tsis paub lawv thiaj cem kuv xwb os, ces nej cem kuv kuv tsis chim li thiab. Kuv hais li ntawd xwb, ua tsaug rau peb cov kwv tij txiv tub txhua leej txhua tus, cov kwv tij nkauj muam, tsoom phooj ywg sawv daws, nej tuaj rau qhov no, nej kuj txawj txawj xav, nej kuj nyuaj siab tias ntshe tau ib los tsaug los yeej ua nej sawv daws tsaug, tab sis kom nej txhob txhawj xeeb txog txhua tsav txhua yam. Peb cov ntawm kav maj no ces tsis muaj dab tsi khuam siab li na, qhia peb tsoom Hmoob sawv daws li no xwb, ua nej sawv daws tsaug. Peb ua li ntawd xwb, peb ua nruab hnub xwb kom Hmoob sawv daws sab uas niam txiv huab tais ntuj lawv ua lawv sab lawv seem, sab nruab hnub ces peb ua peb sab peb seem, qhia kom nej sawv daws to taub li ntawd. Ces no peb sawv daws koom siab ua ke, kuv thov niam thiab txiv rau peb rooj npis qav, rau peb yuav mus yoom npis qav. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv Xyooj uas yog tus txiv Meej Tsav tuaj nyob rau ntawm lub tam sim no. Lub sij hawm no peb cov tub cov kiv sawv daws ua tau zaub tau mov tso rau hauv lawm, yog li ntawd peb yuav mus yoom npis qav, es yuav mus noj hmo rau lub caij tam sim no. Kuv thiaj li thov txhob los tuaj mus rau niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli, es thov kom neb los tsim txej kev mob kev nkeeg kev plaub kev ntug ntawm cov zaub cov mov no tawm tag nrho mus. Thov neb foom koob foom hmoov rau cov zaub cov mov no rau peb sawv daws noj, kom noj mus ntxiv roj ntxiv ntshav ntxiv dag ntxiv zog mus ntxiv lub laj lim tswv yim kom peb haiv Hmoob txawj sib hlub sib pab. Es kom peb noj mov meej los yog tias ib ntsis peb ho rov qab mus vaj mus tsev los kom txhua leej txhua tus tuaj los kom tuaj kaj tuaj huv tuaj dawb tuaj zoo, tus ho mus vaj mus tsev los kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo. Es txhua tsav txhua yam no muab tshoov ncaj qha tuaj mus rau niam thiab txiv peb yeeb saum ntuj, es kom neb los pov puag peb txhua leej txhua tus thiab rooj npis qav ua ke, thov kom muaj meej tseeb, meej tseeb. Ua li ntawd ua tsaug uas kuv thov meej li no lawm xwb, sawv daws mus los hauv hais mov noj na. Cia peb tsoom Hmoob sawv daws tsis tuav ib tug twg nqi los nej txhob xav li cas os, sawv daws kav tsij mus los hauv. Txhua leej txhua tus poj niam me nyuam peb ntawm peb kav meej no mas tsis yog tias tej no tej no na. Cov kev cai no ua li Vajtswv lawv, txawv kev cai no. Tag nrho rau ib tsoom txhav xeeb txhav ntxhee txhua leej txhua tus na yom, lub caij no yog lub caij kws peb mus nyob hauv ib lawm.